Сёння ў 23-й мінскай гімназіі з беларускай мовай навучання прайшоў апошні званок. Мы прыехалі, каб запытацца ў выпускнікоў пра іх планы, пра тое, куды яны збіраюцца паступаць, пра тое, кім сябе бачыць праз 10 год. Раскажы нам, калі ласка, якія планы, якія ў цябе эмоцыі ад сённяшняга дня? Ну, добрые эмоции, хороший день, мы закончили школу. Мы шли до этого вельмі долго. Зараз галоўнае сдать централизованное тестирование и экзамены в школе. Куды ты плануеш паступаць? Я спортсмен, и у меня есть много вариантов. Образовать математику, физику, белорусскую мову и географию. Что я мог передать себе в будущем? Зараз я адчуваю, что роблю все правильно, и что тады я не сомневался ў сваім выборе сёння. Мы вельмі радыя, бо гэта вельмі важны дзень для нашай, ну, у нашым жыцці. Гэта последняя, ну, апошняя лінейка ў нашым жыцці. Мы, ну, амаль кожную мінуту плакалі. Але вось ёсць такая тоска, но она прыемная. З чым плануеце звязаць сваё далейшае жыццё? Куды плануеце паступіць? На біялагічны факультэт БГУ. Я буду поступать на экономиста. Што вы б хацелі перадаць сабе ў будучыню? Не сдаваться, меньше лениться. Найти что-нибудь полезное для человечества, например, лекарство от рака. Магчыма. Не ведаю, просто стаць шчаслівым чалавекам, каб, аглядаючыся ў мінулае, не думаць, што тады было лепей, а думаць то, што зараз лепей за ўсё. Какие у вас эмоции увогуле от сегодняшнего дня? Ну, спорные такие. Непривычно. Стаміліся ўжо трошкі на сваёй справе пад сонцам стаяць. А куды вы збіраецеся паступаць? З чым звязаць сваё жыццё далейшае? З геаграфіяй. З дызайнам у Польшчу. А куды збіраецеся паступаць? БДУ. Я не памятаю назву вуза. Кім вы сябе бачыце праз 10 год? Можа, вы хочаце там мільянерам быць праз 10 год? Ну, миллионером я, конечно, хочу быть. И не праз 10 год. Что-нибудь больше связанное менавіта з геаграфія падабаецца. Хутчэй за ўсё нешта такое. Можа, турызм ці што, нешта такое больш. Хочацца мець грошы і рабіць тое, што падабаецца, нешта з творчасцю. Я уже успела поплакать, и грустно, и весело одновременно, в общем. Я не поняла, я не знаю, какие у меня сейчас эмоции, но эмоций много, это точно. Знаете, так вот ощущение такое, фух, наконец все это кончилось. Ну, это был сложный период нашей жизни. Впереди, я думаю, что будет все позитивно, потому что мы в эти 11 лет сделали все для того, чтобы она вышла абсолютно самостоятельным, самодостаточным человеком. Пока что никуда не планирую поступать. В ближайший год займусь саморазвитием, работать буду. Наш ребенок известный белорусский блогер, это правда, на Ютубе, и она развивается в этом направлении, она видеограф и так далее, то есть она творческий человек, поэтому пока планируем именно творчески развиваться. Что бы ты могла бы себе пожелать? Чтобы я не сдавалась, эти цели, которые я поставила на ближайшие 10 лет, я ко всем пришла. А какие мэты? Там миллион подписчиков на ютубе? Дом в Лос-Анджелесе. Это основная цель. Ну, эмоции, само собой, змешаныя, бо гэта адначасова і радасць, і нейкі сум. Праз 2 гады ты будзеш выпускацца са школы, кім ты сябе бачыш? Я часта задаюся гэтым пытаннем, але яшчэ не бачу пакуль сябе нікім. Ось гісторыя, грамадазнаўства, то яшчэ вельмі моцна цікаўлюся спортам, да з большасці футболам. Ну, я рада, што Стэфась давучыўся до 9 класа, таму што я таксама спрычынілася да этого, колькі гадоў мы вучылі разам урокі, пісалі сачыненні. Ну і сама я скончыла гэтую гімназію, мне проста прыемна было ў яе прыйсці. Я трошку і паплакала на лінейцы. Вельмі сёння такі добры дзень, светлы. Правда, Стэфась? Правда. Ну, чакаў 11 гадоў. Эмоцыі вельмі добрыя. Зараз буду думаць о паступленні. А што збіраешся здаваць, якія прадметы? Матэматыку, беларускую мову і англійскую мову. А і з чым плануеш звязаць сваё жыццё? З IT, можа, там, ці з нечым іншым? Ну, з турыстычным бізнесам. Ну, я бы хацеў стаць футбалістам. Футбалісты і турызм, як гэта звязана? Ніяк. Просто занимаюся футболам і хачу стаць футбалістам. Але ведаю то, што у футболе можа нейкі не получыцца неяк, і таму трэба другі варыянт. І з-за гэтага я рашыў вучыцца далей. Ясна. Дзякуй табе, поспехаў, да пабачэння.